Caan ṭha in petu Pathian sunglawi seh. Amen. Lungawi zet. Biakinn i ka khawm tin te ti khan lo lai hi ka nei lo i, au bumbau zok rau men i, ai ning viau men thei nan ka poi ti lem lo i, Jesuh in lo cun poi ka ti lem lo kei. Amen. Minung hmasawng hi Pathian thu hi ka tum lem lo i, ka duh lo zong cun ti bumbau ve mai hi ka si i, keimah kha in kawk bumbau hai siau ka poi ti lo, ka rim lua lo mai. Pathian thu thianghlim malte in ka run siar ding. Job, rang a caktertu cu nang na si maw? A tuang mulfual zet i a khotertu cu nang na si maw? Kharbawk vek i a khir hi nang in maw na khirter? Mi an hro i an hnar an phit khi nang in maw na phitter? Thatho zet in phairawn ah an ke an tim. Raldonak hmun ah an theih. Raldonak hmun ah an thanei tawp in an nor. Rang cun raldonak hmun ah an thanei pat tawp in an nor a ti. An ral rori kha an nor. Zumtu in kan ral ziang a si ti Satan. Kan thanei tawp in kan nor a ṭul. Rang hman in amai ral cu a thei hau ka thungai ten. A thanei pat tawp in nor a tum, a nor rero si. Zumtu in kan ral cu Satan si. Kan theih pat tawp in kan nor a ṭul. Jesuh an kai zik i an kai i an hruai ah khan nunau pawl in an ṭah ciamco. Asinan dung le ka hoi ziang a ti ti si len. Ṭap aw hlah uh. Nanmah le nan fanu hrangah ṭap sawn uh a ti. Himi te ka rel duhmi cu hi tawk hmun ah kan ra thleng i kan fale pawl hrang kan ṭah cu ho ko. Kan fale pawl Pathian thu i nasa te kan ṭahpi lo ahcun kan buai ding kha ka run siar bet ding. Ṭih khal an nei lo i ziangvek ralnam hman in a khir thei lo kha. Rang pawl cu ral donak dingah ṭih kha ziang hman lo, ziangvek khal in a khir thei lo ti. Zumtu Satan ral kan do dingah hi ziang khal in khir hlah seh. Ziang khal in khir hlah seh. Raldotu i an kenmi hriamnam, conkiang, bawm, feipi le nam pawl an khawng aw i nisa ah a tleu zozo. Raldonak tawtawrawt an tum cun daite in an um thei nawn lo, a ti. Raldonak tawtawrawt an tum ahcun rang pawl cu rang to hotu pawl in tawtawrawt an vun tum cun raldo ding ti an thei, daite in um thei nawn lo, an khir vovo. Jesuh in rundam zo ti kan thei, daite um men ding kan si lo. Khir vovo ding kan si. Amen. Khir vovo ding kan si thungai tein. Kan dungah ka khawm i ka ṭong sual i an thinheng i a poi ka ti zet. Pawl hi uar aw ding kan si lo ka ti i kan uar kei cu mai pawl cu in ti ciamco cu. Ka ṭong sual maw ka ti, kei ti dan cun mi in nan pawl e cu e khe in ti ka si le rak hro ve ding kan si lo ka ti duhnak. Daite kan um lo, kan hro ṭau ṭau si le kan karh dah lo ding. Anmah ve kan cang lala ding. Ka ti men ding kei cu, ziang ruangah kanmah te kawhhran a hran te kan din kan ti si le Pathian thu duh i a hleice duh pawl kan ti ding. An rawngbawlnak ve kan rawng, kan ṭawmpi lo ruangah a hran ten ding tla kan si men ding. A si le a rawngbawl cu ve kan duh i hmunkhat te kan a hran pa te mi nan a rawng kan bawl mu. Kan bawl lo si anmah ke tho tho. Pakhat nupa an to a ciamco i an pa kha zu in tuk i an nu in, "Ai, ka lo cen nawn lo, ka tlan ding. Nang ve cu ka tong leh tho tho ding," a ti. An pa in, "Keimah ve ka ton ah cu ziang i ṭhen ṭul lo pi," a ti. "Si ngai," a ti, a kir ve si. Ka rel duhmi cu anmah ve Pathian duh hran pa ve in kan um i kan cen anmah ve kan si lala cu kan cen man um lo ka ti duhnak si. Curuangah Pathian thu hi duh thotho ding a ko. Amen. Duh thotho ding. Kha ka run siar bet ding. Tawtawrawt an tum in an hnar an phit. Raldonak rim hlat in an thei. Ralkap hotu bawi i thupeknak khal an thei. Rang pawl cun an ralbawipa i thupeknak an thei tuk. Ziang ka tuah ding, ziang ah in fial ti a thei tuk. Kan hotu Jesuh Khrih thupek hi thei uhsi. Tuah uhsi, tuan uhsi. Ti ka sim thei tawk, Pathian cu sual a peksak hram seh. Amen.